pagi, Bu. Saya perawat Elizabeth yang menjaga pada shift pagi ini dari pukul 7 hingga jam 12 siang nantinya. Apa benar dengan Ibu Amel? Boleh saya lihat gejalanya? Tanggal lahir Ibu? 18 Juni tahun 2003. Oke, benar ya Ibu. Jadi data kemarin Ibu masih dahaknya tertahan ya Ibu? Jadi kedatangan saya ini bertujuan untuk latihan batuk efektif ya Ibu. Nah, selain latihan batuk efektif ini, Ibu juga bisa nanti minum air hangat untuk melancarkan dahak Ibu ya. Oke, baik. Perawat mencuci tangan 6 langkah. Ibu mau posisi duduk atau tiduran Ibu? Duduk. Mari Bu. Kita pasang peluk dulu ya Bu. Tangan Ibu bisa di atas paha atau di perut atau seperti ini ya. Sebelumnya saya akan mengajarkan bagaimana tarik nafas dalamnya Ibu. Nanti Ibu melakukan 3 kali tarik nafas dalam, tetapi pada yang ketiga Ibu tidak mengembuskan nafas, melainkan batuk 2 kali ya Ibu. Oke. 4 detik menarik nafas, 2 detik menahan, dan 6 detik mengeluarkan ya Ibu. Seperti ini ya Bu. Sekali lagi ya. Dan yang ketiganya kita batuk 2 kali ya. Seperti itu ya Bu. Ya, Bu. Jadi Ibu akan melakukan batuk efektif sendiri. Nanti seputum Ibu jika keluar ditaruh di sini ya Bu. Ini Ibu. Silakan ya Ibu. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi Bu. Buang. Tarik nafas dan batukkan Ibu. Oke, baik Ibu. Sebentar ya, saya kasih penandaan dulu. Oke. Permisi ya Bu. Apakah Ibu ada yang mau ditanyakan? Ibu boleh istirahat lagi, saya bantu berbaring. Baik Ibu, jadi itulah tadi latihan batuk efektif ya Ibu. Sekarang saya akan kembali ke ruangan perawat. Jika Ibu memerlukan sesuatu bisa memencet bel di sebelah bed Ibu ya Ibu. Permisi Ibu, selamat beristirahat.